على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ser frer, nou finn rant dan nouvo lane, lane 2022. Nou kondane pou nou swiv kalandriye ki dan nou pei. Kot la nou, nou kone nou kalandriye se Hijri. Etandone ki nou kondane pou nou swiv kalandriye ki dan nou pei, Gregorien, li bon ki nou fer enn ti assessment konsernan lane ki finn ekoule, kouma nou finn pas li, ki li swa kote din e dounia, e li lozik, li normal ki sa lane la, li bizin ameliore dan kote din e dounia. Pou ki ena ameliorasion dan nou lavi, ena trwa kestion inportan ki nou bizin poz noumem, e sa trwa kestion la, nou reponn noumem sinserman. Li pa enn kestion dan lexame, profeser pe poz kestion e ou rann repons met lor papie, non. Se enn kestion ki oumem ou bizin analiz ou lavi, e apre sa, desizion la se oumem ki pran. Premie kestion, eski mo kontan, mo satisfe lor leta ki mo ete aster la, ki li swa dounia oubien axirat? E nou, etandone ki nou pe koz konsernan enn khoutba, se nou lanfaz se kote din plis. Nou donn enn de lexanp. Par exanp, mo fer sink fwa namaz par zour, mwa. Eski mo kontan, mo satisfe sa sink fwa namaz ki mo pe fer la? Mo lir Koran zis dan vandredi, soura Kahf. Eski mo satisfe? Mo konn zis 20 soura par ker. Mo kontan? Mo fer sadaka, zis zakat. Ramadan tousel mo fer, mo donn zakat. Mo relasion avek mo paran, avek bann vwazin, avek bann travayer, li ena enn limit. Eski mo satisfe? Mo relasion avek Allah, mo iman, mo taqwa, eski mo satisfe lor la? Sa se premie kestion. Deziem kestion, eski mo kapav ameliore? Mo kapav vinn meyer ki mo ti ete avan? Mo ti pe fer sink fwa namaz, me aster la, mo pou fer enn demars, fer 12 sunnat, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer 12 sunnat par zour, bana Allahu lahu baytan fil jannah, Allah aranz enn lakaz pou li dan Jannat. Sa enn apel 12 sunnat muakkada. Mo lektir Koran, mo ti konn enpe tajwid, eski mo kapav amelior sa tajwid la? Mo konn 20 soura, mo kapav sa lane la, mo target pou mo aprann 30 soura. Mo karakter, mo ti enn karakter vif, enn ti moman mo sofe, mo ankoler. Eski mo kapav amelior li? Mo langaz, mo kapav amelior li? Mo ti ena bann langaz vilger ki mo servi, mo kapav ameliore? Mo relasion avek mo bann travayer, avek mo vwazin, avek mo fami, eski kapav ameliore? Sa se deziem kestion. Trwaziem kestion, eski kan mo pou al dan kabar, ki mo finn prepare pou sa kabar la? Ki mo investisman pou kabar? Eski mo pe atann ki mwa, kan mo dan kabar, sawab pe degringole lor mwa depi lao? Oubien seki mo finn fer lor later, samem tou fini par lamem? Ki mo investisman? Biznesmenn konpran ki vedir investisman. Investisman vedir ou ena 1 milion, kan ou pe investi pou rod gagn plis, ou pa dir ou satisfe avek 2 milion. Ou rod gagn 2, 3, 4, ziska 10 milion, parski ou investi pou kapav rekolte pli long term. Alor, ser frer, sa trwa kestion la, li inportan pou nou pa reponn li aster la, me kan nou tousel, nou lakaz, swa aswar nou pe dormi, asiz lor la? Eski mo kontan, mo satisfe lor leta ki mo ete? Eski mo kapav vinn meyer? E ki mo investisman pou axirat? Ki mo investisman kan mo kit sa dunya la, mo ale? Ebien sa, fer nou vinn lor bann konsey ki nou kapav donn kelke bann konsey pou ki nou kapav servi sa bann konsey la pou nou ameliore dan sa lane ki nou pe viv la. Premie konsey ki bien inportan, nou pran kom lanblem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wal akhiratu khayrun wa abqa." Axirat, li meyer e li pou touletan. Avek Covid, zordi, nou pe tann bann, ki kantite bann ka mor ena de zour an zour, toulezour pe vinn boukou, pe miltipliye. Boukou dimoun ki nou pa pe expect pe ale enn sel kout. Ebien nou, eski nou finn met sa lanblem la devan nou? "Wal akhiratu khayrun wa abqa." Axirat, li meyer e li pou touletan. Pa kapav konte sa. Pou touletan la, ki vedir sa? Eski mwa, mo pou sakrifie axirat pou sa dunya la? Oubien mo pou travay, mo bann kelke zour ki reste, sakenn parmi nou, avek problem internasional, nou pa kone konbien zour nou pou reste. Nou pa kone tou bann malad, dimoun pe gagn sort kalite malad ki pa ti pe expect, enn sel kout pou ki tourn, enn tel inn fini ki tourn ale. E ena fwa ziska mem, ena bann dimoun pe fini ale, nou pa pe kone apre 3, 4 zour ki nou pe kone. Sitan vites letan, sitan vites sa kiksoz la pe pase. Ebien, li pa'nn ariv ler pou nou pran sa kom enn lanblem dan nou lavi, "Wal akhiratu khayrun wa abqa." Travay pou ki nou rekolte dan axirat. Lanwit lizour, nou travay pou nou gagn axirat, parski dunya la, li nepli bon, tou dimoun pe dir la. Sa dunya la, li nepli bon pou viv. Li nepli bon pou viv. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-qabidu ala ad-din kal-qabid ala al-jamra," ou kama qala alayhi salatu wassalam. Enn dimoun ki pe trap din serye, li parey kouma enn kikenn ki pe trap enn laprez. Savedir, avek boukou difikilte pou viv din, pou nou kapav pratik din, pou nou kapav gagn axirat, bien difisil zordi zour. Alor, kouma dir, nou pe trap enn laprez, savedir difisil, boukou pasians bizin pran. Dan tou nivo, nivo lakaz, nivo travay, nivo lanvironnman, nivo pei, partou, nou bizin fer sa zefor la, avek sa pasians la, pou nou kapav pas sa kelke zour la. Sa premie konsey ki nou trouve ki "Wal akhiratu khayrun wa abqa", pou nou kapav travay lor la. Deziem konsey vini ki extra inportan, se konn valer letan. Konn valer seki nou apel waqt an arab. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman boukou plas dan Koran lor letan. Wadduha, dan ler, wadduha, wal fajr, wal layl. Tousala se bann plas kot Allah pe fer serman lor letan, wal asr, lor letan de asar, pou montre nou linportans letan dan nou lavi. Nou tou nou konn linportans letan e nou kone ki zour Kiyamat, la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yus'al an arba'a, wa fi riwaya hatta yus'al an khams. Zour Kiyamat, nou pa pou bouze lor nou de lipie ziska pou et kestionn nou pou kat kestion oubien sink. E de ladan, se konsernan letan. Konsernan nou lavi ziska nou lamor, e deziem konsernan nou lavi zenes, ki nou finn fer ladan. Savedir sak segonn, sak minit, nou bizin reponn. Letan, se enn fakter extrememan inportan e de zour an zour nou pe trouve ki vites letan pe ale e nou pa pe kapav sezi sa letan la. Enn pa, enn zour ki ale, bann anz ki pe ekrir tourn paz, pa pou retourn alaryer. Enn dimoun, li ena, li perdi kas dan Nwel lane, ki kantite bann dimoun finn sonn petar, finn gaspiy kas. Hein, me selman pou dir enn zanfan, pran enn biye, brile, zame li pou brile. Me Shaitan, li resi anbet li, fer li sonn petar 10, 15 000 roupi. E nou konn valer kas. E sak dimoun, nou kone enn sou nou pa pou les fer gaspiyaz. Me selman, si nou konpar letan avek kas, ki meyer? Eski letan pli inportan ou sa kas pli inportan? Kone, kan enn dimoun li perdi kas, li kapav rekipere. Me enn dimoun si perdi so letan, la, sa letan nou pe traverse la zordi, nou kapav rekiper li? Pa kapav rekipere. Alor, letan ena pli valer ki kiksoz ki nou gagn traka sa kas la. Malerezman, nou sagrin, kan nou tann boukou bann dimoun dir, "Les nou twiy inpe letan, nou pas inpe letan, nou perdi letan." Pa gagn drwa sa. Wi, ou gagn drwa relax, me selman kan ou depas limit dan relax, depas limit dan fer bann kiksoz mubah, bann kiksoz ki permet, selman ler ou depas limit lor la, be li pa bon. Alor, pou nou vinn avek sa konsey ki apel letan, sa fakter ki apel letan la, enn lot kiksoz ki vinn dan letan, se priyorite dan sa letan ki nou ena la. Nou letan limite. Tou dimoun zot letan limite. Me enn intelizan, selwi ki kone kot sa li pou servi so letan plis, pou gagn, pou investi plis. Ki kiksoz nou pe atann? Nou atann ki ninport ki kiksoz ki nou fer, nou gagn enn long letan e anmemtan nou profite plis avek sa aktivite oubien sa investisman ki nou finn fer la. E sa fer nou vinn avek sa hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث." Kan zanfan Adam kit dunya e ale, tou so bann aksion diskontinie, exsepte trwa ladan. Premie, "إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له." Enn sadaqa jariya, enn konesans profitab e enn zanfan ki fer dwa pou so mama, papa. Alor, sa konsey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si nou le investi nou letan, nou investi dan sa trwa kiksoz la. Parski so rezilta, so outcome, li boukou plis ki bann lezot kiksoz. Nou donn enn lexanp. Inn ariv enn mayet dan nou lakaz. Enn mayet, souvan defwa, kan mayet vini dan nou lakaz, bann koutim morisien, se fer katam. Katam ki vedir amenn enn dimoun, amenn bann dimoun mizer, donn zot manze, e dir ki sa aksion la pou al pou sa dimoun ki mor la. Me ler ou amenn sa bann dimoun la manze kot ou, nou kone sa, kan dimoun vinn manze kot nou, enn briani, souvan defwa, dimoun la kan sorti, mo osi mo fer boukou bann lexperyans, mo demann boukou bann plas, bann la pa mem fer dwa pou sa dimoun la. Ou pe invit li kot, ou pe invit sa dimoun la kot ou pou fer dwa pou sa dimoun la, dimoun ki mor la, li ale, non selman li fer dwa, li kritik ou manze, ou manze, so diri tro red, ou tarde pou gagn manze, laviann la pa kwi bien, et cetera. Ou ena 10 000 roupi, ou investi dan briani, ou donn bann la manze. Kan li ale, li pa fer dwa, li kritik ou sa. Me si ou ti pran sa 10 000 roupi la, ou met sa dan sadaqa jariya, dan masjid ki pe aranze, kot sa ou profite plis? Alor, lespri bann biznesmenn, zot pans koumsa, zot. Biznesmenn panse kot li pou investi so kas, so letan, kot la li pou gagn profi plis. Me nou osi parey. Kom ibadat ki nou fer, nou bizin panse kot nou pou gagn sawab plis. Ki zour la, enn parmi bann zelev, bann Parvez, vinn dan biro kot nou, dir nou koumsa, ler li koumans pran leson avek bann Parvez, bann Parvez kareman ti fer kondision, zot aprann a kondision si zot pou gard sa pou zot, zot pa vinn pran leson kot mwa. Aprann avek lintansion ki toutswit zot pou al ansegn sa lezot, oubien apre zot pou al ansegne. Savedir, zot pe vinn la pou prepar zot pou vinn bann ustad, pou zot ansegne. Alor, Sheikh Parvez, li konpran ki kot gagn pli boukou sawab. Mo montre enn dimoun ki aprann pou li tousel Koran, par exanp. Li tousel profite. Me mo montre dan mem letan, mo ena 1 er tan. Mo montre enn ustad, mo sir ki sa ustad la, li pou montre 10 zelev, 10 zelev pou ale mem koumsa, e sawab la pou ogmante. Alor, lespri de biznes dan din, investisman, sa osi nou bizin kalkile. Apre nou revinn avek sa hadith, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ki enn dimoun kan li mor, trwa kiksoz li kontign gagne apre lamor. Premie, nou dir sadaqa jariya, deziem, ilm, enn konesans profitab, e trwaziem, enn zanfan ki kontign fer dwa pou ou. Dan sa trwa la osi, ena bann kot nou gagn pli boukou sawab. Nou pran sa trwaziem la. Enn zanfan ki kontign fer dwa pou so mama, papa. Savedir, zordi zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rod montre nou ki kan enn dimoun li marye, enn parmi so bann vizion, se ki sa zanfan, kan li marye, li pou ena zanfan, e sa zanfan la, li bizin grandi li dan enn fason ki kan li mor, zanfan la kontign fer dwa pou so mama, papa. Me selman nou kone zordi zour, mazorite bann zanfan pran zot mama, papa al kit dan home. Pe pran, pe bat zot mama, papa, pe pous zot, pe met deor. Eski ou pe kapav imazine ki kalite zanfan ki ou bizin ena, dan ki formasion ki ou bizin donn li, ki kan ou pe kit dounia, ou pe ale, li pe kontign fer dwa pou ou, oubien li pe lager eritaz, mayet ankor dan lakaz? Alor, sa se vizion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn bann zenes ki pe al marye, ki zot vizion bizin sa kalite la. Ena pou zot marye, rekomande pou ena zanfan, fodre ki sa zanfan la, ou amenn li dan enn kalite formasion, ledikasion dign, ki li mazinn ou toulezour apre ou lamor. Sa se enn sadaqa, sa enn profet dir, sa enn profit enn dimoun dan so kapav. Me, si nou pran ou zanfan, pou fer dwa pou ou. Aster la, ou zanfan so zanfan, ou bann ti zanfan, pou fer dwa pou ou, li kapav mazine. Me si ou pran apre sa enn trwa, kat zenerasion, bann la pou mazinn ou, bann la pou fini bliye ou. Savedir, nou kapav dir, sa rekonpans ki ou gagn dan kapav, li kapav kontign apepre enn santenn bann ane. Me nou pran sadaqatun jariya. Sadaqa jariya, se enn ki nou apel waqf. Waqf dan Lislam vedir, dan lemo waqafa vedir arete, stop. Awqaf, so singilie, so pliriel se awqaf, se ou aret bann zefe dan semin Allah. Ou aret enn terin, sa terin la pou servi dan semin Allah. Ou aret enn batiman, sa batiman pou servi dan semin Allah. Ou aret enn biznes, sa biznes la pou servi dan semin Allah. Ki vedir, savedir tou bann outcome ki pou gagne de sa zefe ki ou arete la, sa pou servi dan semin Allah. Ou aste enn batiman, sa batiman, ou pe gagn lokasion avek sa, ou pe gagn sipa 100 000 roupi lokasion. Alor sa 100 000 roupi la, ou dir sa pou dan ledikasion islamik, ou servi sa 100 000 roupi la dan ledikasion islamik. Koumsa mem, ou aste enn terin, ou mont enn masjid ladan, sa apel sa enn waqf. Enn waqf ki sa dimoun ki finn fer sa waqf la, li kontign gagn sawab. Si ou al dan Madina, ziska zordi zour, ankor ena waqf Othman radiyallahu anhu, trwaziem kalif de Lislam, ena so bann awqaf, so bann plantasion, so bann verze ki finn kite, ankor ena, e ankor bann la pe servi sa dan bann awqaf. Savedir, get enn tigit, Othman radiyallahu anhu, kan li finn kit dounia, li ena plis ki 1400 bann ane, ziska ler li ankor ena sa outcome, sawab la, li ankor pe kontign. Savedir ki meyer la, ena zanfan avek isi awqaf. Awqaf la meyer. Savedir nou negliz zanfan la. Savedir nou osi kan nou pe investi, nou investi dan sa bann kiksoz la. Trwaziem, se ledikasion. E ledikasion ki depas tou. Parski enn kan nou montre enn dimoun Koran, li pou montre lot, li pou ale mem, pa kone komie tan li pou ale mem sa. Alor, kan nou pe get bann kiksoz ki nou profite apre lamor, premie nou trouve se ledikasion, deziem waqf, sadaqa jariya, e trwaziem nou bann zanfan ki pou fer dwa pou nou. Nou koz enn tigit konsernan waqf. Alhamdulillah, ler nou get enn tigit, nou bann sahaba, Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, li dir ki li trouve avek so letid ki tou bann sahaba zot ti ena bann awqaf. Zot ti kit bann waqf pou zot kontign gagn sawab apre. Omar radiyallahu anhu finn fer enn de bann pli gran waqf kan li ti gagn enn terin dan lager, apre lager Khaybar, pli bon terin ki ena, li ti donn dan semin Allah. Sa ayat Koran ki nou finn resite komansman, li trouv dan Soura Al Imran, ayat 92, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, zot pa pou gagn lapiete ziska ki zot depans kiksoz ki zot pli kontan. Abu Talha, kan finn tann sa ayat Koran la, li al get so madam, Umm Talha, li dir ki nou ena enn zardin, pli zoli zardin ki ena dan Madina. E Leprofet ti abitie al dan sa zardin la, pli ser, ena pli valer. Ki nou fer? Alor, zot tom dakor, zot al kot Leprofet, dir koumsa, nou pou donn sa dan semin Allah, nou pou donn sa dan waqf. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, so bann reveni, to ena bann dimoun, to ena bann fami ki mizer, alor fer sa waqf la pou sa bann fami la, apre sa bann dimoun mizer ki ena dan Madina. E nou trouve atraver listwar, ti ena boukou bann awqaf. Sivilizasion Lislam finn baze lor waqf. E sa, se enn de bann mwayin pou soulaz mem bann gouvernman. Bann sahaba, bann tabi'in, bann anset, zot fer ziska mem bann waqf, zot ariv enn nivo kot la zot ti pe fer awqaf pou bann zanimo eran, bann zanimo ki nepli kapav profite avek zot. Par exanp, seval inn fini vinn vie, enn bourik inn vinn vie, ti pe fer bann awqaf e ti pe fer zot, donn zot manze, bwar. Ziska mem nou bann kalif, zot ti pe fer awqaf pou touris. Kan nou pans touris, nou mazinn zis kote negatif. Bann la ti pe fer zot pale, zot ti pe donn enn, zot ti pe servi sa de trwa lasam, apre bann lezot lasam, zot ti pe donn sa dan enn vwayazer pe vini, li reste enn semenn, li anvi res dan pale kalif, li reste gratwi, pa bizin pey nanye. Ou lwe sa, ou pran li, ou vini, ou demann kelke zour, ou reste san kiksoz. E bann oulama, zot finn ariv apepre plis ki 60 kalite waqf ki finn ena atraver listwar. Alor, waqf, se enn kiksoz ki mem dan Moris, nou koumans etidie, nou trouve ki ena boukou nou bann anset, inn fer boukou bann awqaf dan Moris mem. Me malerezman, zordi zour, bien tigit ki pans dan sa direksion la. Alor, se enn lokazion, ser frer, ki sirtou letan pe al vit, e nou pa kone kouma nou pou viv. Alor, nou osi, nou bizin pans parey kouma bann biznesmenn, kouma nou pou fer enn waqf ki li pou dire pli long letan e pli boukou dimoun pou profite avek sa. Tann bien, nou fer enn waqf kot la pli boukou dimoun pou profite e li pou dire pli boukou letan. Par exanp, masjid. Hein, masjid, se enn kiksoz ki extraordiner, hein, extraordiner, ki sawab la, li res ale mem sa. Osi lontan ki masjid la pe fonksione. Koumsa mem bann pwi delo, hein, dimoun pe profite avek sa, e bann lezot ankor. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou pans enn tigit kouma nou pou kapav investi kan nou pe kit dunia, nou pe ale, nou pe gagn boukou, e nou pans, nou pa dir nou fini fer ase, ase, nou pans maximum ki nou kapav, ziska ki nou kit dunia, nou ale. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ser frer, nou pe koz konsernan waqf, savedir, kan nou pe koz sa, nou pe dir kouma lezot dimoun pou profite avek nou. Enn parmi bann gran parol bann savan, li dir, selwi ki pans douler limem, li malad, li gagn douler, li gagn douler, li santi sa douler la, savedir sa dimoun la, li vivan. E selwi ki pans douler lezot, sa dimoun la, li pe viv, hein, li hay, li viv, li vivan. Savedir, kan ou pe pans lezot dimoun, ou pe viv lor sa later la. Ou pe viv pou lezot, ou mazinn lezot. E sa se din Islam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أنفعهم للناس", ki Allah, dimoun ki pli kontan, se selwi ki profit lezot plis. E sa fer nou vinn avek sa trwaziem konsey ki, كن إنسانا, vinn enn imin. Zordi zour, ena enn gro problem parmi bann dimoun relizie. Savedir, kan nou relizie, nou panse zis nou tousel pou rant dan Jannat. Sa dimoun la, kafir sa. Sannla, voler sa. Sannla, droger sa. Sannla, li tel zafer, mo souzestim bann dimoun. Sa ki apel kibr, larogans, kibr, sa mem ki vinn kan ou souzestim dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn insan, apre li vinn profet. Li ti viv sa insaniyat la pou tou dimoun, pa zis mizilman. Nou, nou souzestim bann lezot kominote, lezot dimoun. Non, kan nou pe trouv enn dimoun pe priye idol, nou trouv enn dimoun pe priye stati, nou bizin gagn raham, enn ti pitie dan nou leker. Nou pa dir, non, li bon, li pou al dan lanfer. Non, Leprofet pa ti koumsa, li. Li ti ed tou dimoun. E bann la ti konn li par Sadiq al-Amin. Se sa le mesaz de Lislam. Nou bizin et imin avan, apre lerla nou vinn enn dimoun ki ena iman. Tou dimoun, nou bizin gagn traka. Kouma nou pou ed sa dimoun la? Kouma nou pou tir sa dan difikilte? Kouma nou pou kapav ed sa lot dimoun la? Ki li swa mizilman, non-mizilman, koun insan, vinn enn dimoun. Ena boukou dimoun, zot rod fer kouma Bondie. Savedir, mwa, mo pou ziz dimoun. E kan ou pe ziz dimoun, ou pe vinn enn seytan, kouma enn de bann parol ki bann anset finn dir. Kan ou vini, ou koumans montre ki ou, ou enn dimoun terib. Alor, sa lot dimoun la, li, ou dir sa va dan lanfer, sa la kafir, sa la lot tel zafer. Alor, ou pe vinn dan plas Bondie, dan sa moman la, ou vinn seytan, parski Iblis, li dir, "Ana khayrun minhu", mwa, mo meyer ki li. Sa se parol Iblis, sa. Alor, fer atansion, pa vinn koumsa. Zot kone enn madam ki finn komet ladilter, li finn pran enn delo, li finn donn enn lisien, Allah finn pardone, finn gagn Jannat. Kone sa, hadis la, zot tou kone sa. Savedir nou pa sou-estim dimoun, ninport ki dimoun, panse kouma nou kapav tir li dan lignorans pou met li dan klarte, tir li dan so difikilte, soulaz li. Idkhalu surur fi qalbi muslim sadaqa, fer enn dimoun sourir, se enn sadaqa. Alor, sa se le trwaziem mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala, fer nou profite avek seki nou finn tande, pa selman tande, me nou propaz li e anmemtan nou met an pratik. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم أرنا الأشياء كما هي، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.